Ok, ya hemos extraído el rotor, ya abrimos este motorcito. Vamos a proceder a hacer cambio del rodamiento que ya, ya caducó. Vamos a hacer limpieza de toda esta parte de aquí de la flecha que ya está maltratada, y vamos a proceder a limpiar toda esta parte que está sulfatado, todo lo que es el cuerpo del motor, lo que es el cascarón. Vamos a proceder a limpiar y a lavar esta parte de la bobina y a limpiar en la parte adentro del campo, que se puede apreciar que está oxidado. Bueno, vamos a proceder a hacer los cambios de las piezas. El sello mecánico salió roto. Este era el problema que generaba también, de que el cliente decía que tiraba agua y de repente se le cortaba porque pues ya el espiral de lo que es el resorte está quebrado. Entonces ya vamos a proceder a cambiar sello mecánico y los rodamientos. Pues a eso, aquí en el taller de Félix el Reparador, contamos con esas refacciones y ahorita vamos a proceder a hacer el cambio para posteriormente armarlo y notar el cambio, la diferencia que va a tener al otro, a lo que le hicimos anteriormente, que hacía mucho ruido. Entonces debe de haber un cambio, ya no se debe de generar ese ruido. Entonces vamos a proceder a cambiar las piezas. Ok, señores, pues ya hemos hecho la limpieza interna de este motor, ya le limpiamos la bobina, ya hicimos cambio de rodamiento. Ahora vamos a meter el sello mecánico, porque aquí ya le ingresé una parte. Esto lo estoy haciendo un poco rápido porque pues ya el cliente le urge su bomba. Ahora vamos a poner a prueba, antes de terminar de armar, vamos a verificar si el motor ya está funcionando correctamente. Entonces vamos a ingresarle voltaje. Ok, ahí está ya trabajando el motor. Ya el cambio que hay a diferencia del ruido que tenía anteriormente, ahora se escucha que ya es un zumbido normal del motor. Entonces vamos a proceder a terminar de armarlo, meterle su sello mecánico nuevo, que ya lo tenemos aquí a la mano. Entonces vamos a proceder a terminar de armarlo, ingresarle su impulsor y todo, ya para hacer la última prueba antes de entregárselo al cliente. Entonces continuaremos con este motor. Ok, señores, pues ya terminé de armar esta bomba. Vamos a proceder a volverle a ingresar voltaje para descartar ya el último paso y darle una limpia por fuera y entregárselo a su dueño. Pues ahí está trabajando la bomba. Este sonido que se escucha ahí es el impulsor que está rozando con la tapa. Pues ya como todos pueden ver, ya esta bomba pues ya ha quedado. Ya vamos a hablarle al dueño para que pase por él. No podemos tardar este motor trabajando porque pues está en seco, no tiene agua, y acabamos de ingresarle sello mecánico nuevo. Entonces cuando el sello está nuevo ejerce una presión el resorte, y trabajarlo en seco pues no es recomendable porque pues se daña el sello mecánico. Entonces esto ha sido todo por este momento con este motor, y estaremos subiendo más contenido sobre estos tipos de motores Trooper, que muchos lo desechan porque ya no tiene reparación, según así le hicieron creer. Pero aquí en el taller de Félix el Reparador siempre tenemos una solución para cada motor y seguiremos subiendo más contenido. Hasta pronto.